Sad smo se još više približili vodopadima. Znači ovdje već od nanosa vetra i svega nanosi znači vodu iz, da ne kažem da pada kiša, ne pada kiša, nego nanosi vodu iz slapova. Evo, koliko smo došli blizu. Vetar nanosi znači tu vodu. Ovdje već morate kišobran donositi. Snijega još uvijek je predivno. I duga se vidi naravno. Pokisli smo. Dobro je da smo ponijeli ovu jaknu. Ali je hladno. Prava hladnoća.